Posłuchajcie, łoto baja, jedna kaczka zniosła jaja. Daleko halęby, w małej wiosce, łądzieniak co dzień, cicho nad stołowym, spokój w zagrodzie, psioki dziemoły przy swoich budach, normalnie gadać zwyczajna nuda. Nic więc dziwnego, że każdy marzył, by dzień niezwykły jakiś się zdarzył. I tak się stało, kiedy u kaczki z jajek wylazły pięcioraki. Że każdy marzył, by dzień niezwykły jakiś się zdarzył. I tak się stało, kiedy u kaczki z jajek wylazły pięcioraki. Krytne, uczucie, choć był wyjątek, mały dziwak pośród kaczki. Kura leciała na pół podwórka. Zobaczcie, jakie brzydkie ma piórka. Szaje i całkiem nie kacze. No ja, wygląda całkiem inaczej niż urodziwa kaczorodzinka. Pani katuszko szpuczuje synka. Nie udał wam się bajter niestety. A można łodzie z innej planety. Trzeba koniecznie ta sprawa zbadać. Przestańcie, chyba pić nie wypadło. Tako tragedio. Tragedio jako, zostawcie wreszcie mojego synka. Może on jest trochę mniej urodziwy, lecz zrobię wszystko, by był szczęśliwy. To dobry synek, z klechami koniec, nie dam przykrości robić mojej żonie. Kwa, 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 kochani, nie bać się sąsiadkami, my wszystkie nasze dzieci kochamy. Skarbem je każdy synek i córka, nie ważne jakie ma piórka. Jak można było przewidzieć z góry, kiedyś indyki, kokoty, kury i nogodały. To dobrze i małe bajkle poszły w ich ślady, brzydki był przykład ptasi gromady. Potem przyszła jesienna plucha i wielko, wielko zawierucha. Mały kaczorek nic nie rozumiał. Marusiu, mały kaczorek. Mały kaczorek nic nie rozumiał. Starał się przeca, jak ino umiał. Chciał być do wszystkich dobrym kolegom. Chciał mieć kameratów, ale nic z tego. Nikt mnie nie lubi, mamo kochano, bajle się z nimi śmieją od rana. Nikt co my, bawią się z nimi w belka, wszyscy go dają. Weź mi do lusterka! Patrzę w lusterko i co mi z tego? Nie ma tam nic dziwnego. Także
głęboko. Podejrzewam, że jeszcze w przyszłości, bo zazdroszczam, mimuję inności. Wielu pewnie ze wstydu się zboli, że tak na mnie nieładnie wołali. Płakało smutno nad swoim losem. W końcu znało. Zaraz się stąd wyniesa. Wimży kochają mnie w domu wszyscy, lecz muszę odejść od mej rodziny i nie narażać ją już na kpiny. Poszło kaczątko przed siebie nocą. Nie wiedzieć kaj, nie wiedzieć po co. Gdy kaczor z kaczką się łagodzili, przed nim kaczorka zobaczyli. Kaczorku, kaczorku, każdy wie kaczorku. Białą pierziną i mroźne zimy gipko czas minął. I przyszła wiosna, radosna, miła, trawki i drzewka zazieleniła. Jak podrosły nasze dzieci. Fak, fak, fak. Jak będą mieć swoje rodziny, to my się na szkodnicę przeprowadzimy. Ja, grywny pomysł, do rzeki blisko. A co to za zbiegowisko? Nad rzeka polecieli wszyscy z podwórka. Pierwsza plakura kurka. Zaraz ogłosi nową sensację. Nowo sensacjo, ja, mociejacjo, po rzece pływo. Kto? Jak się nazywa? To ptokie wiosny wielkiej urody. Aż dyk zapiero, taki uroczy, szyja ma długo i gryfne oczy. Bo się wygryz, biegł za.
to. Kwa, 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 to ty, syneczku, szczęściu nie wierza. Takiego fajta zawierta szczyszę. Czy mogę z wami bawić się w berka? Była Będziu, wejrzyj do lusterka. Już mam chęć na zabawa, lecz spojrza w lustro, a to sprawo ciekawo. Czy to na pewno moje odbicie? Synek wygląda znakomicie. Ko, pewnie się z nami nie będzie bawił. Przez nas rodzina cesa zostawił. Przez noc wyśmiały cię wszystkie dzieci. Tak przykładem wstyd bajką świecić. Wryście rozłąki czas gipko minął. Wrócił żeś do nas słodko dziecino. Na szczęście zdrowy, na szczęście cały. Nie weź na synku gryfny wspaniały. A jak się kończy ta gryfna bojka, łabędź nie chował w sercu urazy i wszystkim godał po 1000 razy. Dziś Jerzek wśród was szczęśliwy, brak wiary w siebie bardzo mnie dziwi. Proszę ponieście do góry głowy, korzyść z woszczeca jest wyjątkowy. Gryfny łabędziu, zatańczył z nami.